ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯏꯟꯇꯔꯇꯦꯟꯃꯦꯟ ꯆꯦꯅꯦꯜꯕꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯥꯏꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯑꯩ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯆꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯈꯨꯜꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯅꯕ ꯇꯧꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯔꯖꯁꯨ ꯇꯥꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯁꯨꯔꯖ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯌꯧꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯜꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯁꯨꯔꯖꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯈꯤ, "ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯨꯒꯥꯏꯗꯣꯔꯤꯕꯗꯤ?" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯈꯤ, "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯨꯔꯖ, ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯍꯤꯡ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯅꯪꯒꯁꯨ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯕꯨꯊꯣꯏ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯇꯥꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ?" ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯁꯨꯔꯖ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯈꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯨꯔꯖꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯑꯗꯣ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯕꯨꯊꯣꯏ ꯂꯩꯇꯕꯒ ꯊꯥꯗꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯊꯨꯒꯥꯏꯗꯣꯔꯤꯕꯁꯤꯒ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕꯒꯦ?" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯕꯨꯊꯣꯏꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯔ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯄꯨꯜꯂꯤꯉꯩꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯣꯡꯃ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯈꯤ꯫ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗꯒꯤ తాꯟꯊꯣꯛꯄꯗꯤ ꯌꯥꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯈꯛ ꯂꯩꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ" ꯍꯥꯏꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯔꯖꯅ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯨꯔꯖꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯃꯗꯨ ꯐꯅ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯕꯨꯊꯣꯏ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯊꯥꯗꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯗꯤ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕꯤꯒꯅꯨ" ꯍꯥꯏꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯀꯧꯊꯣꯔꯛꯎ, ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯨꯔꯖ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯂꯝꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯈꯣꯝꯕꯁꯨ ꯁꯨꯔꯖꯇ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗꯨꯅ ꯂꯨꯞꯊꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗ ꯆꯪꯉꯛꯇꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ?" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯥꯗꯣꯏ, ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥꯗꯤ? ꯏꯃꯥ ꯀꯧꯊꯣꯔꯛꯎ, ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯁꯤ" ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ, "ꯃꯌꯥꯝ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗꯗꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯍꯤꯞꯍꯧꯔꯤ. ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯅꯤꯡꯕꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯑꯣ" ꯍꯥꯏꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯊꯥꯗꯣꯏ, ꯅꯪ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯕꯨꯊꯣꯏꯒ ꯅꯪꯒ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯒꯦ? ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯨꯊꯣꯏ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯨꯊꯣꯏꯅꯁꯨ ꯃꯥ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯕꯨꯊꯣꯏꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ" ꯍꯥꯏꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯑꯩ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯕꯨꯊꯣꯏ ꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯗꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯀꯧꯅꯈꯤꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ. ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯗ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯨꯁꯤ ꯂꯥꯛꯁꯤ ꯄꯨꯛꯇꯧꯗꯁꯨ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯨ" ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯏꯗꯣ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯑꯒ ꯁꯨꯔꯖꯇ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯌꯦꯡꯉꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯁꯨ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗꯤ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯟꯅꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯨꯔꯖ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯈꯣꯝꯕ ꯃꯕꯥꯅꯤꯅ ꯊꯥꯅꯈꯤꯕ ꯊꯥꯡꯖ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯃꯕꯥꯅꯤ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯁꯨꯔꯖꯇ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯈꯤ, "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯨꯔꯖ, ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏꯗ ꯆꯪꯈꯤꯕ ꯑꯐꯠꯇꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯣꯔꯤꯕꯁꯤ꯫ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯈꯤꯕ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ?" ꯍꯪꯉꯝꯈꯤ꯫ ꯁꯨꯔꯖꯁꯨ "ꯍꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ, ꯄꯨꯔꯛꯂꯦ" ꯈꯨꯝꯃꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯨꯔꯖꯇ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯅꯧꯅ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯝꯈꯤ꯫ "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯨꯔꯖ, ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏꯒꯤ ꯁꯛꯐꯝ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯅꯁꯥꯗ ꯆꯦꯛꯁꯤꯜꯂꯨꯀꯣ꯫ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯐꯪꯕꯒ ꯈꯨꯜꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯏꯅꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡꯁꯤꯗꯅꯤꯀꯣ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯣꯔꯤꯕꯁꯤ꯫ ꯅꯪ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯟꯅꯒꯗꯕꯅꯤ" ꯍꯥꯏꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯨꯔꯖꯁꯨ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯈꯣꯝꯕꯗ, "ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ, ꯑꯩ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯖꯔꯦ" ꯍꯥꯏꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯁꯨꯔꯖꯇ, "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯨꯔꯖ, ꯐꯔꯦ, ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯔꯨꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯨꯔꯒꯦ꯫ ꯅꯪ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 1 ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕꯒ ꯊꯥꯗꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯉꯨꯀꯣ" ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯈꯣꯝꯕ ꯃꯥꯏꯕ 6 ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯑꯆꯤꯛꯄ ꯃꯤ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯩꯖꯥꯎ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯅꯨꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯁꯥꯒꯤ ꯏꯍꯤꯡ ꯈꯔ ꯆꯥꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯐꯠꯇꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯕ ꯍꯧꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤꯕ ꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯃ ꯍꯨꯝꯃꯛꯇꯨꯅ ꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯈꯣꯝꯕ
amadi maiba ataising adu makhoi masin munna yengnaramki aduga khangba ngamamki afattaba thawai adu lakle haiba asomda jo Suraj maiba tolen khomana tharamba pungpham adu yaurokpadagi thadoigi yum tamna lakba horamki asumna maiba tolen khomana thawai adu da hairamki he thawai nahak mapam sida leire haiba akhoi khangle kalino nahak na pamba akhoi da hayu nangi na jinjak akhoi na pigani hairamki madudagi thadoigi hakjangda afattaba thawai adu na changduna akiba mataw amada thoraki aduga makhoi na sanga gi ikheng session duna thamliba nung aduda thadoina maraina ikheng adu buleki aduga sumna hairaki he taibang mioi basa nakhoi na aibo jinja khunbagi natik nate yengu hojikti ai mioi ba nakhoi gi hakjangda sangthok changching tawduna leiri aduga aina chaning bai jinjak ai isana thijaduna chagani ai hojikti siba naidraba loiba naidraba afattaba hikjaba ama oine aibo thingminaba ngasigi taibang pansida mi amata leiraroi hairamki aduga maiba ataising adu masado ahangba malangda paikhatlanduna mathaktagi thadarakki adubo maiba tolen khombasu araiba maiba dinati aduna maiba tolen khomana mamit usanduna lewa khara sonba horakki madudagi afattaba thawai adu lewa adu tabadagi mafamdudagi satkhidama honarakki adubo maiba ataising adu so hawgalaktuna makhoi machen chap manana lewa adu sonduna thadoigi hakjangduda makhoi maiba sing adu questionduna lewa adu solamki asomda jo Suraj thadoigi mayumna changamki aduga mingsel adu puthokduna lairik adu thiba horamki adubo lairik adudi thiba phangamki de ngehak leiraga thadoigi mama phamung amada hippaga leiba Surajna uramki aduga Suraj ki mingsel aduda ikhang khangawdana lairik adu thadoigi mama na hippiba phamung mon adugi makhada leiba urakki madudagi Suraj thadoigi mama na hiptuna leiriba mon adu tapna hugatana lairik adu tapna lokthoraki aduga Suraj tapna thoraki aduba mingsel adugi mamaida thadoigi mamado hugatuna Surajna munna yengduna leiramki Suraj su tungsat launa onthokduna yengamki adubu thadoigi mamadi tumaga amuk leiramki aduba Surajna mingsel duda amuk hek yenguba matamdadi thadoi mamada hogatlaga leibagi mawong ama amuk hekta tawrakki madudagi Suraj yamna thuna mapanda chenthoroknaba honaraki adubu ikhang khangawdana thadoigi mamana Suraj bu mungak samda melakki Suraj su thadoigi mama aduga lehak muknaramki aduga Suraj mapanda lairik adu paiduna kanna chenthoraki asomda su maiba tolen khomana thawai adubu mahake lewa sing adu sonduna thambadu yaraklamkide thawai aduna maiba sing adubu amamam toina hatpa horakki aduga aroibada maiba tolen khombabusu hatnaba thawai aduna sem charamki adubu lairik adu Surajna pugre hek khangakpadagi thawai adu mafamdudagi apattaba thawai adu mafamdudagi pairaga chatki maiba tolen khombasu mathawai siningsita hingauki asumna Suraj lairik adu paiduna chingya chingkhonglomda kanna chelakki aduga maiba dusu chingya chingkhongduda ngaiduna leiramki madudagi Surajna maibaduda oja maiba lairik adu sida leijare haina pige hek tawrokpada mahake mingsel aduda apattaba thawai adugi mami taraklamki madudagi Surajna khangba ngamamki mangda lepiba maiba adu apattaba thawai aduni haiba madudagi Suraj yamna thuna lairik adu paiduna mafam adudagi chenaba honarakki adubu apattaba thawai aduna Suraj bu mangak sammetuna nungpak amada nanduna hatnaba tawrakki adubu ikhang khangawdana maiba tolen khomana thadoigi masada changiba apattaba thawai aduda laigi oiba ising ama khikchalamki madudagi thawai adu law khongduna tawramki adumna tawringaida Surajna maiba tolen khomada oja maiba lairik asi kamdawna manghangadage hairakki maiba tolen khomana amu Suraj lairik adu aingonda pirao haiduna Surajtagi lairik adu lauramki aduga Surajta lang ahingba makol ama piramki aduga sumna hairamki ibungo Suraj nangi thadoigi hakjangduda aina piriba lang ahingba si yesallu ai mangda uriba chinga sida lai oiraba sana khungang achauba ma hawi mafamduda ai yam thuna chattaba yade hairamduna maiba tolen khomba chinglomda kanna kakhatki aduga Suraj su lang ahingba duna thadoigi masa aduda kanna yesalamki madudagi afattaba thawai aduna Surajta sumna hairakki
Nange thadoi hingna pamlagadi aibu thadu maiba si hatluso hairamki Suraj apattaba thawai aduna hairiba wafam adu Suraj taramkhide maiba tolen khombachu chauraba sana khungnang adugi makhongda yaromki aduga lairik adu sana khungnang adugi makhongda thamduna asumna hairamki he laiwoiraba sana khungnang taibang miyoiba khoige thawaibu kanbiu lairik asida yauriba matik mayai pumba sana khungnang nangonda usinjari e loksenbiu hairamki madudagi angakpa amagi mawongda sana khungnang aduda yetliba uri sing aduna lairik adubu yesanduna khungnang adugi masa manungda pusalamki madudagi afattaba thawai adu thadoigi masadagi chongthoraktuna asumna hairakki aige thawai amuk hana halakkini taibang miyoibana khoina sana khungnang asibu hek yanba mikupta aige thawai amuk hana iningi kha tamrakkigani si hairamduna thawai adu sana khungnang duda changki thadoi chu gyan ta dana leramki asumna nongalaga thadoi gyan tapna lakhi Suraj su thadoi bo amuk hana uzaba phangbada yamna harawramki aduga sana khungnang adugi manakta changdanabasu maiba tolen khomana khunja sing aduda hairamki asumna matam khara haukraba matungda maiba tolen khomana maiba kharga sana khungnang adugi manakta laamki adubu khungnang adugi makhada sa use kaya maromama ta aduna siraga leiramki madudagi maiba tolen khomana asumna khalamki thawai asi khungnang asigi manungda leiri khungnang asigi masada tonglobu ujek pumba mana hatpani haiba maiba tolen khomana khalamki mayam wari asi matang asaida loijare wari asibu nungai birabadi channel asibu like subscribe amati comment tawbiram